Nane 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 nane. Au départ, c'est notre collègue de mathématiques turc, Tayfun Akar, qui a eu l'idée du sujet, qui m'a écrit via Internet. Et ensemble, nous avons décidé de lancer un projet autour du nombre d'or, car cela l'intéressait lui d'un point de vue mathématique, et moi d'un point de vue artistique, notamment de par son utilisation dans la musique et l'architecture. Ve fikrimi Laurent'a söyledim, Laurent'a anlattım. Laurent benim eski bir arkadaşım. Daha önce onunla beraber Kayseri'deki bir projede çalışmıştık. Kayseri'de Capturing the Moment adlı bir projede beraber çalışmıştık. Projemiz bittikten sonra Laurent'a yeni bir proje fikrim olduğunu söyledim ve benimle tekrar çalışmak istemediğini sordum. Laurent da memnuniyetle benimle çalışmak istediğini söyledi ve diğer ortaklarımız için eTwinning'de araştırmaya başladık. Entonces yo querría decir que el proyecto comenzó cuando conocí a Tayfun. Tayfun nos puso en contacto a Logan y a mí y contactamos con Maria Silvia. Il progetto ha anche favorito l'instaurarsi di rapporti di collaborazione, stima e amicizia tra i vari docenti e gli alunni dei vari paesi partecipanti. Alors, un projet Comenius, c'est un projet européen financé par la communauté européenne, comparable à un Erasmus qui permet un travail de collaboration entre différentes écoles de pays différents de la communauté européenne, donc trois écoles minimum. Le projet permet donc d'élaborer un programme et également des mobilités, c'est-à-dire des déplacements d'élèves et de professeurs. Pour moi, le projet Comenius est un grand mélange culturel entre la Turquie, l'Espagne et l'Italie. Con el Comenius hemos aprendido a vivir en otros países, hemos conocido a gente nueva, hemos viajado en avión, hemos tenido que usar el inglés de manera obligatoria ya que si no nos podíamos comunicar. Todos los países tenemos muchas cosas en común y muchas diferencias. Abbiamo anche accolto nelle nostre case ragazzi della nostra età ma di altri paesi europei e grazie a loro siamo entrati in contatto con differenti lingue, culture e tradizioni. Comenius projesi dört güzel ülkenin insanların bir araya gelmesini ve kaynaşmasını sağlar. Bu benim için de olumlu bir etkinlik ve çevremizdeki altın orandan haberdar olmamızı sağlıyor. Ma vision de la Turquie a complètement changé, c'est un pays magnifique, à la culture formidable. Abbiamo capito che la diversità non costituisce un ostacolo, ma un grande arricchimento e possibilità di crescita. In questi giorni abbiamo imparato ad apprezzare i modi di vita dei nostri corrispondenti e abbiamo capito che l'Europa può essere unita solo grazie a questo. Comenius pour moi est un moment où on doit se réunir régulièrement pour que chacun ait une contribution efficace par rapport au projet global et chaque délégation a fait preuve de beaucoup d'initiatives. La prima mobilità a Melgara di Fernamental è stato l'approccio iniziale per gli studenti allo studio dell'armonia presente nei vari ambiti disciplinari. La primera pues nos tocó aquí en España. Entonces los alumnos, fuimos en primer lugar a buscarles a Madrid y estuvimos un fin de semana todos juntos, luego vinimos aquí, la verdad hicimos unas cuantas actividades, yo creo que lo pasamos muy bien, yo particularmente lo pasé muy bien, los chicos
estuvieron muy a gusto, contactaron muy bien entre ellos y ha sido pues una experiencia realmente fabulosa. Ad un progetto comune che mette insieme, diciamo, faccia da collante a tutte le nazioni, ok? Chiaro un po' il discorso, no? Dobbiamo creare una specie di fiera, una città dove il numero d'oro è la cosa principale. La spirale d'or est pour moi la manière la plus évidente de faire se rejoindre les différentes communautés qui participent au Comenius. J'avais fait des croquis dès le début du projet et ils ont été mis au courant assez rapidement et voilà, ils ont compris l'évidence qu'on se rejoigne tous dans un projet commun et cette spirale était le meilleur moyen de montrer une sorte d'élan vers l'avenir. Y lo que empezó con un pequeño proyecto que iba a tener una pequeña maqueta se ha ido convirtiendo en un gran proyecto que abarca a muchas áreas. Abarca la música, la literatura, la arquitectura, el arte, la naturaleza. Es un proyecto muy completo. Le attività svolte hanno coinvolto differenti discipline come arte, letteratura, scienze matematiche, musica e tecnologia. Il lavoro è stato pianificato da un'equipe di progetto e si è svolto per tappe, scandite attraverso le varie mobilità che hanno portato alla realizzazione di un lavoro finale, un padiglione costruito e realizzato insieme a Thiers in Francia. Alors, l'idée de l'exposition est venue tout de suite dans notre phase préparatoire, comme étant donc le but de notre projet, c'est-à-dire un parcours à la fois visuel mais également auditif, donc dont les proportions, les images et même les sons seraient commandés par le nombre d'or. Donc ça a été la première idée. Durante la mobilità in Italia è stato approfondito lo studio preliminare del padiglione comune, arrivando alla definizione del progetto definitivo. La visita al Palazzo Ducale di Urbino ha favorito inoltre la compréhension del rapporto aureo nell'arte rinascimentale. Nous avons pensé de travailler sur un tableau très important pour l'histoire de l'art italienne pour notre territoire, parce que ce tableau se trouve dans le palais ducal d'Urbino et vous l'avez vu hier à Urbino. C'est la flagellation. Donc les élèves ont connu l'histoire de ce tableau. Après avoir expliqué du point de vue historique les tableaux, nous sommes passés à connaître mieux la construction de ces tableaux. Donc la perspective à partir du rectangle d'or et du carré d'or. Bu projede gördüğüm şeyler öğrencilerimizin eğitim sistemi içerisinde çok yoğun bir şekilde soyut kavramları aldıklarını fakat projeye döküp somutlaştıramadıklarını görmüştüm. Fakat projemizde doğadaki yapıları kendi çizdikleri, uyguladıkları yapılarla altın oranın çizimini, matematiğin daha kolay yönünden anlaşılabileceğini somutlaştırarak öğrendiler. Al principio el número áureo no nos parecía nada, pero después de haber estado un año trabajando con él, ya tenemos una idea de lo que es. El número áureo es un número matemático que le podemos encontrar en muchos sitios, como edificios, algunas plantas, tarjetas de crédito, conchas marinas, pinturas como las ruinas de Velázquez. Orada gezdiğim katedrallerin pencerelerinde ve haçta altın oranının nasıl kullanıldığını öğrendim. Bu çok ilginç bir şey. Yaptığımız çalışmalarda Fibonacci sayıları ile şiir yazabileceğimi de gördüm. Pour moi, le nombre d'or, c'est un nombre différent des autres parce qu'il permet l'harmonie dans différents contextes, comme l'architecture, l'art et même la vie quotidienne. In pittura è presente nella flagellazione di quello della Francesca, nella Venere del Botticelli, nella Gioconda e nell'Uomo vitruviano di Leonardo da Vinci. En classe, ils ont souvent étudié le nombre d'or en tant que projet de composition pour les œuvres d'art. Donc on a étudié de nombreuses œuvres d'art anciennes, récentes par rapport à cette composition.
Et ils ont aussi été dans les musées pour vérifier la correspondance entre ce qu'ils avaient pu voir de composition selon le nombre d'or et les œuvres qui étaient présentées dans les différents musées qu'on a pu visiter. La terza mobilità in Turchia ha definito i dettagli progettuali e ha permesso la raccolta del materiale prodotto dagli studenti per l'esposizione finale. İnanıyorum, hayal ettiğim şey, Laurent'la beraber hayal ettiğimiz şey, Paris'teki sergi salonunda ortaya çıktığında mutluluğum daha büyük olacak, mutluluğum daha da artacak ve ben güzel bir şey başarmış olmanın mutluluğunu yaşayacağım. La collaboration donc entre les pays, très bonne, une bonne entente, malgré les différences d'approche, de rythme et de méthode. Les Italiens ont beaucoup contribué à l'aspect plastique de l'exposition, les Espagnols et les Turcs à l'aspect organisationnel et à la communication entre nous, et nous, du fait de nos compétences musicales et artistiques, on a pu également apporter quelque chose à l'élaboration finale de l'exposition. También en cuanto a la participación o la colaboración con los profesores de los otros países, pues ha sido realmente positiva. Al principio un poco complicado como todo, pero muy bien. Entonces yo realmente estoy muy satisfecha del trabajo realizado y de lo que nos queda todavía por realizar. Realmente pues muy satisfecha y muy contenta. Anche nella nostra quotidianità è presente il numero d'oro. Abbiamo notato come ritmo, armonia ed equilibrio siano presenti nella nostra vita di tutti i giorni. Ad esempio nel relazionarsi con gli altri, nel dare e nel ricevere, nel rispettare e nell'essere rispettati. Altın Oran bana hayatın her alanında matematik olduğunu öğretti. Önceleri biraz daha zorlanıyordum ama artık daha iyi yapabiliyorum. Bazen yiyeceklerimizde bile altın oranla karşılaşabiliyoruz. Pour moi, l'harmonie, c'est le calme total, l'équilibre entre différentes choses, la beauté de l'architecture. On peut la voir dans la nature ou dans le paysage. Pour moi, tant qu'une chose est belle et calme, elle est harmonieuse. Todos los países tenemos una conexión, todos los países tenemos una salida al mar. Nane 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 na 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 ne nane nane nane